Wana muze murye biraryoshe amasini n'500 ku Nangahe? Aha ni sini, aha ni 100. Ntacyo bw'500. 500. Eh. Mugende mugende. Murakoze cyane muzogaruke. None ano mahera nsorore yakwiye ko nzi ko kwishure wewe na samedi uja kwishure, dimanche ukaba wagiye gushenga, lundi ukaba wagiye kwishure, aya mahera uyaronka Ivyo gute? nivyo kurambaza? Wewe navyo uzi rero. We nunyegereranye, jewe urabona nagiye kwa marume. Ndamuvomera ikibido, aca ngabira agasihi, narakoroye. Have kari agasihi yampa ubusiri bubiri. Haca havamwo ubusiri 10. Ubu nyene umwavu ndafise burya n'aya mahera twariye. Nagujije urusihiri. Mungu nanje niwomfasha ukamagasira inkorora nanje kuri nkarabaye ko notera imbere. Urashobora napfa kuguha nzobaza papa niyanyemera nzoca ndaguha. Sawa urakoze tugende. Karibu karibu. Gute mweneo? Sawa. Umara usigaye udandaza kweli? Nsigaye ndandaza. Tabara akazi n'akafeki kweli. N'amashuri mvise mani. Kora ibintu nk'ibi. Agiye kuntukira akazi basi. Oya ahubwo narinde ngo ucorere ntayo. Corere gute akazi kanje agapyasi kari gatoya ahubwo mva imbere. Amara kwifesheri zanje mani ibintu nk'ibyo. Iryo fusheri igenda Ibyo wapi kabisa je ntabwo nabyo gusa wewe ntoca umbwira nk'uko unambwira nabi gusa nanjye ngo ucore. Kivumbuzi. Freshi man. Sawa. Uri ngaha? Cyane ngaha nyene nanjye kuri umujama ngacorere. Ah, we nawe uracoresha. Burya je nariko ndakurondera. Burya narose akazi hariya hirya hamwe nariko arashombesha ibintu. Nako ndaguhiga tujane kubishomba. Shamari cyo ubuzi bwo burapfa nk'ubwo mani se. Akurebye fresheri zanjye. Ubuzi ngo bw'ibiti jewe. Basi nahinze n'ijobo undangiye ngaho mu kizungu nyene itagasi. We nawe pe. Ibyawe biragoye. None curya wewe. No, Chawa Mungu none mu. None mpa nanje none mpa. Toa wewe none. Mtataza nutoa wewe. Wewe yanyemereye kamwe. Ako dawe karavyimbye inda. None Sawa. turagenda aho ntitujane. Manje ubuzi nk'ubwo reba fresheri zanje manje no mashuri mfise n'ivyo tuma nja gukora ubuzi bw'ubujinga. Wowe je Je kwivyimbisha ibiti. Je ndagiye guca akarika rero. Wewe cakarika ariko jewe kuri fresheri zanje ntazo ucakarika. Wewe. Ako dawe. Aha nokuramo n'akandi ahubwo nuko aciye agiye. Ndagana. Aha urakoze. Ah we garuka. None uriya mujama kumpaye 100. Ujya muri menyana nejo no muri hagati ya sport ujya gukora akazi. Jamani wewe ni ibintu udandaza kure. Bimwe byahoze kure. Yakiri yakiri yakiri. Kweli. None mani. Jamujama. Yapowa rero gusa ntabamfashe nabi mani. Yapwagu. Ujya mujama gusa yakuri. Andi aguta ahubwo mama hera kurata. Eza ni noti. We mani reka kumfata nabi. Eza ni noti. None reka kunkuramwo fresheri. Kumufata nkuko wewe kweli nawe umuntu ni Bana ni noti. Uyu ni n'umujama ahubwo arimo ni n'umuhimbiri. Uriko uramufata ayo mashati. Eh. N'amafaranga angahe? Anambuza kwimirira. Amafaranga gahera ikaza kina muri business zanjye. Nyene n'amafaranga angahe? Ni 100 gusa. Ivyo naryo ugafata umugabo nk'ubwanwa. No, ukamufata no, neza. Abantu b'ikigena. Kuko je zanje. Fata ndakwira n'500 wakijije. Kwanza nanyandutse. Ntimudandaza mutazi gufata abakiriya Akaze neza. muri business zanjye akiniramo wawe. Wowe wazareka mwibwire. We ivyo bireke. We ni ibibazo nyine ibibazo birashika. Shadogo wewe none Tuje kwishombera ibiti yo hepfo. Kandi imihimbiri na we nakubwiye ibintu reka rwa rujama ruvuye ngango ne ibi rumbwira ibintu nawe mwona sinabwiye ko fresh zanje ubona ibintu by'ubucafu Ubwo furuje umuhungu uzobupfana. Woza tukaja gushomba ibiti. Eka mani mujini tuwayo dutagase nta bintu Mutagase. Shayo nabimenya nako naye kukurihira. None cucuri. None wowe gute wanka akazi none uzokwa manu uri mwiso. Kandi ngira amembe je ko fresh zanje nta bintu nk'ivyo. Sha uri nimbwa wewe. Ngize n'ibiki. Oya. Ibintu wangize mani jewe usangeho nibereye usigire ngo urancoreye uca usiga bamfashe mwisa. Ega wewe uracana asa mama wewe. Je sinzi ibintu kwanza uba wiyumviye. Mama yangu sinabonye irofa nka wewe ibintu wankoze. We mbese wewe n'umugenzi bwofuma buhera hajya. Oya naje bwohera wewe unkure kuri fresheri baje kuniga bamara amata n'amademu hajya Jenge hajya. umva jenge ndekuruha. Eh. Je urumva sinkeneye kwiyitaho. Jenge ndekuruha igiti ndakizane ngaha ku rutugu niki niki. Icenza ndagusororera umengo nyene. Umeze neza nyene, uri boss. Oya mani, je bijya bintu wagize jewe, oya kweli, niba uri n'umugenzi wari kumbwira gutondera, ariko ntuja akadogo niko kaje karahankura mani. Aya nyene niho uca ucira ubwenge. N'ejo bundi nzoza urahagarara ahantu urindiriye abantu baza kugucorera. Cyarimo ndacoresha abantu byataka, erega niyo mpamvu ubona natagase gusa nawe wamara amacu. Tutagaje umva, wewe wari umugezi kweli, muga sinenzi ko wokwanka akazi. Gusa rero nanje ndevye vyabaye, akadogo bakandihira amahera je ngana nkuko. Aho ca. Ahubwo rero mani, ibintu vye nanje ndabona Cubahiro ndakigumye ko nohava ndakijya uko Cubahiro. Wewe rero ahubwo tugiye gushomba ibiti warasa. Ahubwo ndangira indi. Burya kajya gapeti niko twakoranye, burya wowe nahajya usanga kakuriye kaje guhiga uyundi. Twaciye twitorera uyundi, bijya byaraheze, mugabo ubu sinzi nyumba uri tayari. Jobo ndi tayari kubwo agasuzuguro ujyamo tipe yangaye nawe kuri rya akagara kuri rya bintu vyiwe. Ahubwo we mbwira mapu cyo tuja kuyikora. Hari umubosi yambwiye ko afise ahantu ariko arabishoye. Sawa.